Menu du jour, kari sosis avèk le shou. In gro shou, in zoli tèt le shou. Ah, li la le tèt le shou. Sé in tèt de shou kéyi dan le zardin de pa shé moin. Ah bon, voilà, nou sa fé sa avèk sosis. Ma fini fé bouyi le sosis, hein. Ala le sosis ladan. Le shou èk sosis. Sosis, le shou. Zot i sa pas a la kastrol. Big up Kanal Austral. Ah bon ? Alé, parti, hein. Voilà, le sosis la fini koman ? Ma fini fé bouyi. É mi sa koup ali, mi sa fé frit ali. Apré, mi koup sa par morso. É mi larg bann zépis, zot i koné. Bon, bann zépis osi lé pré. Moin néna zoignon, déza ashé. Apré, néna tomat, le tin, voilà. Apré, néna, ladan, néna lay, la mèt dé ti grin piman avèk zinzanm, klou de zirof. Lé bon ? Bon. Apré, néna safran. Safran. Safran, i vien dedan. Ala le zafèr. Apré, néna sèl, luil. Le sèl é de luil. Lé bon ? Sèl é de luil. Voilà. É mi sava komans koup mon sosis pou fé frit. Mon marmit an shofé, marmit an shofé. É la, mi koup le sosis. Mèt sosis la, té, sosis la lé tort. Kèl trin sa ? Ali lé péyé demi tort. Mé li lé la. La, mi koup ali par morso. Voilà le zafèr. Koupé, dékoupé. Koupé, moin ka dékoupé. Koupé, dékoupé. Koupé, moin ka dékoupé. Dans les Ayonnes, j'ai rencontré la fille du coupeur de canne. Elle m'a dit, Francky, c'est quand tu veux. Alé, koup sosis osi. Ben, mi koup le sosis. Voilà, le sosis lé koupé. I rès ankor dé ti. Alor, zafèr. Ankor inn. La, la, la é la. Voilà pou lé sosis. I rès mon afèr in pé gra dedan la. Mèt dan le pasoir lé sosis. Le tan mon marmit i shof, apré mi fé frit ali. Mi atak tout sak néna pou ataké. É lé zafèr dedan. Alor, apré avoir koupé lé sosis, mi sa koup le shou. Je veux le couper par morceaux. Vas-y, tiens là. Mi sa pa mèt tout, hein. La, mi koup par morso grosièrman, hein. Voilà. Alor, le shou lé prop, hein, le shou lé prop. Après avoir cuit les saucisses, je vais le mettre, ajouter avec les saucisses, ok ? Et il est parti pour la friture des saucisses, je vais mettre de l'huile. De l'huile. J'ai mis de l'huile dans la marmite. Je l'attends monter en température pour pouvoir frire les saucisses. Saucisses de l'île de la Réunion. Isi nou lé La Réunion, Kanal Austral, lé magistral, comme d'habitude, comme tout le temps et comme toujours. Alors, bien sûr, je fais un petit big up à Mamie Charlette. Bonjour, Mamie Charlette. Bonjour, Jean-Claude Coindin. Et bonjour, Christelle Coindin. Ah bon ? Et je fais un petit coucou à tout le monde qui regarde Kanal Austral, hein. Tout demoun i rogard Kanal Austral. Tout demoun i rogard Kanal Austral. Big up azot. Lé bon ? Ah bon ? Marmit i shof. Té sa antann sosis fé. Tcha ! Rès, hein. É voilà lé sosis la. Comme promis, les saucisses, ça fait ça. É la, sa i vien roz. La, lo tan li vien roz, la. In ti big up Marie-Lucille Virin, ki lété an vakans. In ti bonjour à Catherine Marie-Antoinette. Willy Laurette, bonjour. Épi, bin, mi kontinié tourné, apré, na oir si na dot non i vien, ma di. Ah bon. Ah bon. Alor, biensir, in ti koukou osi à Sidik Lokat. Parèy pou Monèt laba la. Big up aou. É big up pou bann dalon, tout travay pou nou. Voilà, voilà. Les saucisses sont devenues bien, bien roses dans l'huile chaude que l'on est en train de le faire frire. Et maintenant, mi sa larg zoignon. Où es-tu, zoignon ? Et dans, il y a là, il y a. Voilà les oignons. Les oignons. Allez là. Les oignons. Je mélange bien tout ça. Alor, zot i mèt zoignon koman zot i vé. Les oignons, là, vous mettez comment vous voulez, la quantité que vous voulez. Et à moi, mon problème, moi, c'est de réussir ceci, cette là. Lé bon, pa bon ? Ah bon. Voilà, les épices, shakinn i mèt son kantité, shakinn i mèt koman li vé. C'est pas une obligation de comment ? C'est pas une obligation de faire exactement comme moi, hein. Voilà. In ti big up, in ti big up la Martinique. Parske néna bonpé Martiniquais i rogard Kanal Austral. Beaucoup de Guyanais, de Guadeloupéens, dans l'océan Pacifique aussi, nana Tahiti, Wallis, Futuna, et voilà, tout ça là. La France, la métropole, l'Hexagone, La Réunion, Maurice, Madagascar, tout bann zil l'océan Indien i rogard Kanal Austral. Alors, Kanal Austral est représenté par qui ? Ben, Jean-Claude Coindin et son équipe. Ah bon ? Voilà, les oignons sont bien, ah, bien fondre dans les saucisses, hein. Tu vois, c'est beau, hein, c'est beau, hein. Regarde, elle est belle, non ? La texture et tout, elle est belle. Maintenant, je vais mettre les épices qui vont aller avec. L'ail, gingembre. On va mettre deux clous de girofle. Alor, sa fé, hein, dé ti grin piman. On va mettre deux grains piment, pas plus que ça, hein. Juste pour agrémenter un petit peu. Après, vous êtes pas obligé de mettre du piment. Vous êtes pas obligé de mettre du piment, vous mettez si vous voulez. Ben là, on va mettre deux petits grains parce que ici, nous, on mange piment. Ici, à la maison, on mange du piment. Voilà, on va mettre deux petits grains juste. Et après ça, les affaires continuent. Voilà, les épices sont dedans. Je mélange bien le tout. Ah bon. Voilà les affaires. Et après ça, je vais mettre un peu de safran. Pour avoir une jolie couleur. Voilà les affaires. Parce que c'est pas un rougail. Safran, sel. Un petit peu de sel parce que sosis la lé déjà salé, hein. Ah, ah, kan i kui donk. Après, quand je mets ça, je mélange un petit peu. Comme d'hab, il faut mélanger. La Réunion, manzé lé bon. Gard sa, vous voyez la texture, vous voyez la couleur, comment elle est. Lé tro gayar. C'est trop joli tout ça. Avec Kanal Austral. Kanal Austral vous fait voyager en musique, vous fait voyager culinairement avec des beaux plats, des jolis caris, et tout ce qui est bon à l'île de la Réunion. Et Kanal Austral osi, i fé voyazé dan le mond antié. La ousa Jean-Claude Coindin i poz son kaméra, ben, vous voyez. Ah bon ? Voilà. Maintenant, je vais mettre du thym. Je mets un petit bouquet de thym. Un petit bouquet de thym. Et quand il est comme ça, je mets les tomates. Voilà. Après avoir mis ces tomates, je vais les touffer avec des bouts de chou. Alors, je mets le chou et je laisse cuire. Comment on va ? Ça va fondre dedans, ça va ramollir dedans. Voilà, voilà. Pin, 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 pin. Voilà, voilà. Tout ça, là, là. Voilà, voilà. Pin, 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 voilà, voilà. Pin, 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 pin. Lo shou avèk sosis. Lo shou avèk sosis, voilà, voilà. Tin, tin, bin, bin. Voilà, voilà, le petit kari. Voilà, voilà. Baisse un peu de feu. J'ai baissé le feu et je couvre. Voilà. Ah la la, lo zafèr. In ti instan, nou arvien pou gardé. Mi sa gardé si mi gingn fé in ti lintèrmèd mizikal. Si gingn fé, mi fé, si gingn pa, i fé pa, lé bon. É big up à toutes, à toutes. Yes! Lo shou èk sosis, la antrinn kui dan marmit. Lo shou èk sosis, lé antrinn kui dan marmit. Talèr i sa bien manzé. Lo shou avèk sosis. Talèr i sa bien manzé. Lo shou avèk sosis. Big up Kanal Austral, ouais! Ah bon. Apré lintèrmèd mizikal, nou gard in ti kou lo marmit. Ma fine tourn in ti pé, hein. Nou gard in ti kou. Fo mi amont azot, fo ke zot i voi. Ah bon. Alor, sa fé dousman. Atann, nou fé dousman sou ti fé. Tu vois ? Joli, hein ? Bien le jaune, la couleur tomate, tout ça fait, ouais, tout est bien. Là, c'est cuit. Ah bon. É ma mèt in ti zing dolo par rapor, kan, promié kou, kan la mèt koman ? Kan promié kou, ma mèt le shou dedan, la. Pou ke, konmsa, la, le shou i sèk pa tro. Ma mèt in ti grin dolo, hein. Mé voilà koman i lé, lo zafèr. La, mi lès ali désann, mi lès ali sèk, mi lès ali kui dousman. É apré sa, nana in bon kari dan la boush. In bon kari dan la boush, té. Ah bon. Kanal Austral, le magistral. In ti bonjour à François Auré, i gard Kanal Austral, avèk son madam, Coco é Claudine. Momon Christelle avèk koman ? Chloé. Bonjour azot, big up azot. Épi tout demoun i gard Kanal Austral. Parske néna bonpé demoun i kal amoin, i di amoin, té, Kanal Austral, lé si, lé sela. Mi di, oui, lé gayar vréman. Ben, lé super sa. Apré, na de Jean Gérard, si ou gard, parske mi koné ou gard Kanal Austral, Jean Gérard, avèk son madam, Annie. Big up azot, dernié kou zot té an vakans La Rényon. Apré, tout demoun i rogard, big up azot, lé bon ? Big up azot. Toto, koman i lé, Toto ? Patrick Cavane, koman i lé ? Ah bon. Patrick Cavane la gingn le shanpiona rougay sosis, ba sé tizane, hein. La amenn la koup Kanal Austral. Wopé ! La nou sa louk in kou le kari. Le shou sosis. Sa fé la. Lé bon, li lé normalman, hein. Ah, oui. Tré zoli. Tré bon pou pasé dan lé zasièt de ri. Hé, hé, hé. Ho, ho, ho. Manzé, sé la baz. Kanal Austral, la bouf, sé la baz avèk Kanal Austral. In ti bonjour à Sostène Dijoux. Sostène Dijoux, li abit Cilaos. Big up aou, li gard Kanal Austral, li, avèk tout demoun Cilaos. In ti big up à Gastrin Mélanie osi. Li travay dan sant komèrsial, Fon de Mèr Sin-Pièr laba. É li gard Kanal Austral. Ben, big up azot tout, hein. Mon afèr lé bon isi. Le truk lé pré. Voilà, le chou é sosis lé pré. Kanal Austral, lé mazistral. Bon apéti tout demoun. Bon apéti La Réunion, bon apéti l'Hexagone, bon apéti l'océan Indien, bon apéti l'océan Pacifique, les Antilles é tousa. Épi, bin, Kanal Austral lé tro mazistral, Jean-Claude Coindin. Pou lé méyèr. Big up aou. Ah bon.